Salut les fidous, ki pe dir? Nous sommes le vendredi 28 mai, bienvenue dans le journal. Au sommaire de ce journal, on revient sur cette tour de 50 étages bientôt construite à Côte-d'Or. Ce sera notre reportage de la semaine. Alison Moutien s'est rendu sur le site même où la construction démarrera peut-être un jour et apparemment cette tour est dans l'alignement de la piste d'atterrissage. En tout cas, c'est une rumeur qui court. On y revient avec Alison Moutien, notre envoyée spéciale. Sur notre plateau, eh bien, une experte, il s'agit de Madame Michèle Delatour, pour nous parler justement de cette tour de 50 étages. Est-ce une bonne idée ou une mauvaise idée ? Elle y répondra sur ce plateau. Le bon deal vous sera présenté par John, comme chaque semaine. Et puis enfin, nous terminerons ce journal avec la météo de Lydia Nunn. Et bien voilà, votre journal, votre programme du jour démarre avec une fausse pub. Bienvenue chez Larsen and Toubro. On se spécialise dans la construction de buildings en tout genre. Des buildings qui respectent la nature. Des buildings qui peuvent être des grands buildings, des petits buildings ou même des buildings médiums. Nous respectons tous les terrains dans lesquels nous construisons nos buildings. Notre force à nous se trouve dans notre effectif. Nous avons trois bros, ce qui veut dire un bro de plus que Larsen and Toubro. Donc, plus d'effectifs, plus de buildings. Parce que n'oubliez pas, chez nous, tou letan, we cool better. Bos, beta pa tonbe la, bros. Nou ale. Nou ale. Nou ale la. Nou ale. Il y a quelques jours maintenant, on a annoncé l'arrivée d'une tour de 50 étages dans Côte-d'Or. Un gratte-ciel pour l'échelle mauricienne, bien sûr. Alors, l'échelle mauricienne, une échelle en tension, mo konn koze. Pourquoi cette tour de 50 étages ? Kisannla pou travay dan enn tour 50 letaz dan milie Côte-d'Or kote ena zis karo kann avek enn stad ? Réponse dans le reportage de cette semaine. Monsieur Roshan Dedin, bonjour. Bonjour, Bevin. Mo pa apel Bevin. Mo abitie koz ar Bevin. Ok. Me ki ou panse lor sa tower la ? Mwa, dabor, premie zafer mo ti pou dir, Bevin, se pa be bizin okenn latour sa kantite la dan Moris. Kisannla pou travay ladan, Bevin ? Ena bann tower, ena bann tower, mo dir ou enn zafer, mo gagn sa linformasion la, mo mem mo gagn li sa linformasion la. E mo kapav montre zot, mo kapav vinn isi. Ena enn tower dan Rose Belle. Zordi laliann pe pouse lor sa tower la, personn pa pe travay ladan, pa pe fouti rantabiliz sa building la. Abe konbien letan nou pe ale avek sa gouvernman la, be, nek pe fer building, fer building, ale vini, personn pa pe rant dan building la. Me mwa, mo pa dakor avek sa. Be, alaplas, ki ou ti pou fer, hein ? Bevin, se enn bon kestion ou pe poz mwa. Bevin, mwa, mo pa pans sa, mwa. Me kanmem, tower la, li modern, li amenn enn sertenn modernite. Ena modern avek modern, Bevin. Mo pa apel Bevin. Ou pa apel Bevin ? Non, mo pa apel Bevin. Ou abitie koz ar Bevin ? Mo pa Bevin. Ah, dakor. Ena modern avek modern. Nou bizin kone ki savedir enn devlopman dirab dan sa pei la. Ou pe konpran mwa ? Si nou pa fer enn devlopman dirab, konbien letan nou pou ale avek sa gouvernman la ? Ale vini, ale vini, nou pou ale vini, ale vini mem. Nou bizin devlopman smart. Nou fer bann tower inpe pli kourt. Dakor. Merci beaucoup, Monsieur Dedin. Pena okenn problem, Bevin, me les mo dir zot ki ale vini ou bann interview mari for, Bevin. Mo dir ou pa apel Bevin. Ou pa apel Bevin ? Non. Me kisannla ou ? Lot dimoun, me pa Bevin. Mo abitie koz ar Bevin, mwa. Bevin pa la ! Alison Moutien s'est rendue, eh bien, sur le site même où sera placée cette fameuse tour de 50 étages. Alison, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alors, Alison, mo trouve ou devan enn vole karo kann, donc vous êtes certainement dans le bon endroit. Eski vremem sa tower la, si li monte, li pou dan laligneman de la piste d'atterrissage e bann avion riske tap ladan ? Ce serait ballot, ce serait pas bon. Kouma ou pe trouve, Vincent, ena enn gro karo kann deryer mwa. Bannla fek met inpe koltar, gete, gete, get koltar la kouma ete. Savedir, pou enn long pis aterisaz. Li pe al depi laba la, fon laba la. Ou ete anler la. Non. Non, Addison, get, non, ou bizin get bien, parski la, ou pe montre mwa enn sime la, se zis enn sime sa. Apre li vinn ziska isi. Non, Addison, sa se Telfair, sa se, ou dan Moka la, ou bizin al Côte d'Or, ou bizin remonte inpe plis. Be lao la, ou pa trouv enn gro pis, sa, enn gro latour de kontrol la. Non, pa enn tour de kontrol sa, Addison, hein, se enn semine, hein. Depi kan lasemine, hein? Addison, ou bizin get bien otour de vou, parski li pa... Avou le studio. Merci Alison, qu'on retrouve la semaine prochaine pour un autre reportage. Tout de suite, une pause pub et on revient juste après. Le bon deal de la semaine vous est présenté par Simfinance. Zot rapel lepok zot ti pe al lekol ek zot mama ti pe vinn lev zot 6 er dimatin, me li ti pe dir, « Degaze tann, ariv 7 er la, to pou an retar. » Eh bien, le bon deal d'aujourd'hui va vous permettre de solutionner ce petit problème décalage horaire. En plus de ça, ça fait un joli cadeau pour la fête des mères. Car aujourd'hui, nous allons parler du Huawei Watch Fit. Ce smartwatch a un écran AMOLED de 1.64 pouces. Pa zis pou get ler, mais aussi pour profiter au maximum de tous les autres avantages d'avoir un smartwatch. Un des aspects les plus vendeurs de ce smartwatch, c'est la panoplie de tracking de conditions physiques qui peut tout suivre. Des formes classiques d'exercices comme la marche, la course à pied, le vélo, la natation, à la danse du ventre, le lancer de fléchettes et plus encore. Il peut également surveiller le rythme cardiaque en temps réel. Une autre particularité du Huawei Watch Fit, c'est sa batterie. Selon Huawei, ce smartwatch a une autonomie de 10 jours. 10 zour san bizin met dan sarz. En plus de ça, enn zoli ti kouler pou fer leker mama kontan. Le Huawei Watch Fit ne coûte que 4490 roupies. Il est disponible dans tous les showrooms de Galaxy à travers l'île et sur galaxy.mu pou bann latet kokom ki bliye aste kado pou zot mama. Simfinance est votre allié de choix pour financer cet achat. Dans ce cas-là, cela ne vous coûtera que 399 roupies par mois pendant 12 mois sans le Credit Protection Plan et 412 roupies par mois pendant 12 mois avec le Credit Protection Plan. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec Simfinance. Peace. Financez votre achat avec Simfinance et bénéficiez de nos facilités de crédit allant jusqu'à 48 mois. La vie avance avec Simfinance. Bonjour, Monsieur Vincent et vos extra fans. Bien content. Bienvenue à vous sur le plateau, Madame Michèle Delatour. Oui, oui, ayo. E wi, extra kontan, mo kapav get ou, kan mem vremem, mo ti get ou lor portab, mo, la video, tousala. Ouais, me extra, extra, extra top. Sa video kilot la, tousala, yo, mari komik sa. Ouais, ouais. Apre, Gérard, set kakann la, set kakann la, mari komik, mari komik. Gérard, ti lor piramid, tousala, mari serye, ouais, mari kontan, mari kontan. Ok, ok, ok. Madame Michèle Delatour, explik nou enn ti kou ki ou travay exakteman, hein, avan ki nou koumans, avan ki nou rant dan linterview, ki ou fer? Ou enn inzenier dan bann tour, ou enn inzenier arsitektiral, ou enn arsitekter, ki ou ete? Non, non, mo pa konn nanye batiman, mwa, ok? Mo ti sel poket sima. Mo dir kouma, mo fer enn kare, mo, ekout, tou bann parasol ki met lor balkon la, pou pli pa tonbe, ou konpran? Ouais, ouais. E me di ki sima koule, mo pa bon ladan, mwa. Sa, mo bizin pey loan mo vwazin lor so loto, parski, ou kone, parasol la tom lor so loto, mwa. Non, non, mo pa konn batiman sa la, mwa. Anfet, mwa, me vi ki mo apel Latour, Delatour, sa la, kanmem, fami, ou konpran, enn eritaz, mwa. Me la, mo konserne ki bann zafer latour, mwa. Ouais. Dakor, dakor, mersi. Ouais, donk, ou konpran, ouais, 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 la Tour Eiffel, la Tour de France, la Tour du Monde, ouais, la Tour Koenig, sa la, ouais. Savedir ou pa pou kapav donn mwa bann detay kler sur sa tower ki pe konstrir dan Côte d'Or, alor, parski ou pa enn exper. Tower la ki ete sa? Enn tour, enn tour, non, me si enn tour, ouais, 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 mo konsey, ouais, ouais. Ok, dakor. Me si mo dir ou... Si mo dir ou, si mo dir ou, mo poz ou enn kestion sinp. Ouais, ouais. Kitfwa ou pou donn nou bann presizion desi, parski ou enn exper dan bann latour. Eski so bann fondasion, sa tower la, eski se bann fondasion an asie, oubien se plis bann fondasion ki kapav, dir, nou kapav koul li an idrolik, o fon mem, de la terre. Comment ça se fait, sa bann fondasion la? Eh, non, mari teknik la, misie Vincent. Eh, mo kone sa zafer la. Mo kone, kouma mo kone sa? Ouais, ouais. Ok, ok, dakor. E pena okenn lien avek laeropor, latour la, donk pena okenn. Laeropor, lavion, sa, lavion, latour, non. Li koze, misie Vincent, li komik, li fer mari komik, li, ouais. Dakor, dakor. Ouais, ouais. Ok, donk, be mersi, madam. Eh, misie Vincent, mo kapav fer enn selfie. Eh, mo pa pou mari zalou, misie Vincent, fer enn selfie, fer enn selfie. Mo kapav fer enn selfie, ouais. Fer enn selfie, fer enn selfie. Ouais. Mo met sa lor mo Facebook, ouais. Ouais. Atann, atann, timer. Ah, ena timer. Eh, bon, sa y est, sa y est, mo kontan. Mersi, ouais, madam Delatour, ou'nn vini. Fransman, tou. E kisannla inn invit li, silvouple? Ou kapav fer so background check avan invit dimoun? Mersi. Mersi ou'nn vini, antouka, hein? Ouais, ouais, mersi. Ouais, ouais. Ok, ale, tout de suite, la météo de Lydia Nunn. Ou respir for? Eh, mari komik, ouais. La météo de Lydia Nunn. Ouais, mari komik, ouais. Ki manier fer? Ayo, mari problem. Ofet, mo vwazinn inn perdi enn mari gro som larzan. Parski, anfet, bann dimoun ti pe dir li'nn gagn diab. Se pa diab, se pa li'nn ramas move zerb, se pa ki ete. Me selman li vre selman, to kone, parski kan mo get li, parfwa li abitie mars lor lame, se pa ki, apre li koz langaz. Me mo panse arive sa. Bizin parfwa al get dokter, si to gagn sa zafer la. Oubien, get enn dimoun ki ena lexperyans, pa get bann dimoun ki pena lexperyans. Et rolling. Bonsoir et bienvenue à tous. Je suis ravie d'être des vôtres. Passons aux nouvelles des températures. En soirée, il fera cuir-pipe à travers l'île. Donc, les amis, je vous conseille de porter des doudounes et les couettes sont de sortie. Le temps ne sera pas si mal, mis à part les ti lapli de temps en temps pour ce week-end. Il y aura de grosses vagues, mais who cares, parce que la mer est fermée. Donc voilà pour les nouvelles du temps. C'est ainsi que je vous souhaite de passer une bonne soirée avec Pop TV. Mo panse mo pe gagn babani la. Mo pe al get longanis. Zot de beni. Et avant de vous quitter, il me reste à vous donner une info inutile. Et cette semaine, je décide de prendre la voix, eh bien, d'un expert de la santé pour cette info inutile. Le saviez-vous? Dan larom antik, bann dimoun, bann misie, kan ti pe temwagne dan lakour de zistis, zot ti pe zir lor zot testikil. Et si ça se faisait aujourd'hui, mari boukou dimoun ti pou koup, enfin bref. Voilà, c'est ici que se termine votre journal. Merci de l'avoir suivi. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition. D'ici là, bien sûr, joyeuses fêtes à toutes les mamans. Et à la semaine prochaine. Restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye!